Ibirori vyo kwibuka imyaka 21 iheze umukuru w'igihugu yari yitorewe n'abanyagihugu Melchior Ndadaye yagandaguwe vyatangujwe n'inkuka y'imisa yabereye kuri Katedrale Regina Mundi. Iyo nkuka ya misa yarimwo umukuru w'igihugu c'u Burundi Petero Nkurunziza, abari mu nzego z'igihugu batandukanye, abaserukira ibihugu vyabo mu Burundi, abaserukira imigambwe n'abandi. Musenyeri Evariste Ngoyagoye mu nyigisho yatanze yahamagariye abakirisu bose kurengera ibibatandukanya bakaraha abanyabuna ibibahuza. Inyuma y'iyo nkuka ya misa, ivyo birori vyaciye bibandaniriza ku ntatemwa ya Perezida Melchior Ndadaye, naho nyene abantu bakomakomeye bari bahashitse. Aha twovuga nk'umukuru w'igihugu c'u Burundi Petero Nkurunziza ari kumwe n'umutambukanyi wiwe, icegera ca mbere c'umukuru w'igihugu Prosper Bazombanza, icegera ca kabiri c'umukuru w'igihugu, umukuru w'inama nshingamateka na nkenguzamateka, abashikiranganji, abaserukiye ibihugu vyabo, abaserukiye amashirahamwe yigenga na mpuzamakungu, abaserukira imigambwe, umupfasoni w'umukuru w'igihugu Melchior Ndadaye, umuryango yavukiyemwo, abo bagendanye n'abandi. Ibirori vyo gushira ingori z'amashugwe ku ntatemwa y'incungu ya demokarasi n'abo bafashanya biciwe rimwe vyuguruwe n'umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza ari kumwe n'umutambukanyi wiwe. Bashira urugori rw'amashugwe ku ntatemwa ya Perezida Melchior Ndadaye hamwe no kuyuhahitanywe n'ivyabaye kuwa 21 Gitugutu atazwi. Hakurikiye abaserukira ibihugu vyabo hano mu Burundi, hanyuma umutambukanyi w'uwahoze ari umukuru w'igihugu c'u Burundi Melchior Ndadaye, imiryango y'ababuze ico gihe nyene, abo bagendanye n'umuhisi hamwe n'abandi. Ivyo birori vyagiye gusozegwa n'ijambo umukuru w'igihugu Melchior Ndadaye yashikirije umugambwe yaserukira uhejeje gutsinda amatora yo mu 1993, aho yavuga ko intsinzi ari ya bose, yaba uwabatoye canke utabatoye, kandi ko hadatsinze umuntu canke umugambwe, ariko hatsinze ubuntu, hatsinze demokarasi. Aho abanyagihugu bo mu gihugu barongorwa n'abo bitoreye kuva hasi gushika hejuru, abatowe bagakora bazi yuko bakoreye neza abanyagihugu babishimirwa.